Di halak ni anakku. Ha? Jadi na leleng hita pajumpang ya. Ya, alhamdulillah. Tingki, tingki. Roma baru oma. Iya. Baru jago kan? Iya, iya. Ya, puji Tuhan lah. Lam sehat hubereng ho. Ha? Bebe desa, pokok ho bere muse. Sama-sama dong bere kan? Jadi mauliate ma di Tuhanta. Iya, iya. Di las ni roha nami sadari on, naeng pasahat ulos ma hami tu hamuna. Marhite-hite ulos on, martangiang hami tu Tuhan i, asa lam denggan sude angka niulamuna. Songon didok ni natua-tua, nunga sahat denggan ulaonta sadari on. Jadi, umpasa ni natua-tua na parpudi ma dohononku. Sahat solu sahat tu bontean. Nunga sahat ulaonta denggan, sai sahat ma hita leleng mangolu, sai sahat tu parhorasan, sahat tu panggabean. Emma tutu. Itambai hula-hula ma, hula-hula ma. Jadi, ima dipasahat tulang hata pasu, hula tulang dohot tulang, sonari sahat ma tu hula-hula. Tong sihotang. Alai, ndang pola masalah di hamu natua-tua nami mangulosi anak niba. Alana pamilihanna kan sian hita. Aduh, ma i do da, i tonggo batangkasan, tonggo salah bagi hamu natua-tua. Ha? Ate, ai anggo mangalehon tangiang ndang salah kan? Iya, iya. Jadi, parjolo mandok mauliate ma hita tu Tuhanta, boi hita marpungu, di mana manaringoti acara parjolo sinangkingan, di mana mangain, na paduahon, di mana songon-songon pahompu. Jadi, hami jongjong dison, apala hula-hula ma sian amangboru nami. Jadi, saotik ma ate amangboru, jadi hupatangkas ma jo. Molo hami antongan, hula-hula ni amangboru ni amangboru nami ma antongan. Jadi sebenarna ala ni ulaon on, gabe nitanda, lam nitanda antongan amangboru Sikambar on. Hape anggi ni amangboru kandung di huta, ima amangboru Sirintu. Jadi sebenarna amangboru, mauliate amangboru di haroro amangboru ro tu jabu mangalehon undangan. Sebenarna amangboru, adong dope natua-tua, alai holan bapa uda da. Sebenarna bapa uda do antong na jongjong dison. Alai, ala ni di huta godang ulaon muse, ndang adong salana gelleng manggantihon bapana. Molo bapa ma mandok, ingkon siap hita gelleng. Ima siparjolo tu amangboru nami. Jadi saonari yang kedua untuk bere kami. Jadi bere kedatangan, bahasa Indonesia ya bere ya. Jadi sebenarnya kalau nasihat belum bisa kami kasih nasihat karena secara rumah tangga baru berumah tangga kami 2021. Tapi cuman doa yang bisa kami berikan. Yang pertama kami datang ke sini membawa, kalau orang Batak bilang parbue ni holong, ulos, tanda kasih sayang kami kepada bere kami. Jadi walaupun tulangnya nggak bisa datang, bukan mengurangi rasa berenya, anaknya juga bisa ya memberikan kasih sayang ulos parbue ni holong ini. Dan yang kedua, kami datang memohon kepada Tuhan. Haus martoru ninna di tombak ni para-para julu. Tutu dia tutu, sai sehat-sehat ma lae ito, songon i nang pahompu saluhutna. Di hadiah ni songon i nang parumaen nang sude angka pahompu. Sahat-sahat di solu ninna sahat ma tu bontean. Nunga sahat tu dongan, sahaton nami ma songon ulos siganjang rambu dison, sai Tuhanta Debata ma tongtong mamasu-masu. Emma tutu. Jadi songon i ma na boi tarpasahat nami, songon i pasahaton nami ma songon ulos holong nami. Amang parhundul pargonsi, alana Simbolon do hami, baen damang ma jo lagu ni Emen Simbolon. Di amangboru nami, songon i nang amangboru saluhutna, di harion nami ro di so pasahat ulos holong, songon i nama na boi tarbaen.